Prince, this yuh really a do? Prince, Prince, Prince. Bredda, this yuh really a do, bredda? This, this man, eh? Prince. Don't know where Prince a go. Prince, this yuh a gwaan wid, dawg, after di people. Flip down that right now. All those people see him a cook and yeah. Style, yeah, style with Prince, man. Joe, yuh a tell mi seh a this yuh gone to after di people dem help yuh, bredda? Out, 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 out. Oh, di man, yeah, him a Watch now. Oh, yo, a this yuh gone to, bredda, yuh come in front mi and a smoke weed. And yuh nuh come round fi come at least come give assist boy up and a help fi none a di word dem, dawg. And yuh come in front mi, yuh stand up and a smoke weed. This a weh wi a try fi tell yuh bout long time, yuh nuh waan hear. And yuh see, and yuh come yah so now and a show wi seh this yah. You see mi? No, but yuh must seh now, di people dem a ask yuh. So dem a Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem waan mi fail. Waan mi pop down and lose mi faith. Dem nuh waan hear mi mother drink sorry. Marvin a give a helping hand out inna di kitchen today. Everything weh yuh want, mi da win deh. Wow, chef. Wi want season. Dem never season, no? Yeah. Season. Help out di wow chef today. Wi a cook back some food fi di elders. Fi di elders again. Yeah, Marvin. Yeah, that's how dem, man. Yeah, man. Look out fi di elders. Season up like a chicken, yuh know, and know di peas up on fire already. You know, Father God come first. You see, Father God come first, you know, 'cause di elder dem know. Yeah. Elder, yuh seh, yuh know, dem bring wi, yuh know, yuh see it, so. Yuh have to look after dem. Yuh see it? Yeah, yeah. So, get wi good season and all and thing and, yuh know, cut up some chicken, so wi a go deal wid di coconut, so. So rice and peas and chicken wi a go deal wid fi dem. Brown stew chicken. Nice and peas. Nice and peas. Nice and peas. Yuh see it? So that's the thing, yuh know. Make space every time wi work, yuh see it? Yeah, yeah. And Lem Diamond. Yeah, man, a it, man, one God, man. Cut up di coconut. Get di pot going, yuh know? Get di pot going. Rough it, rough it, yuh know. Get di pot going. Nice and peas, yuh know? See di pot, yeah. Marvin, see di food dem put inna di pot, dem seh bun up di pot and go kill some. Yeah, what is that? Chicken wid di back. Okay, well, what is that? So di wow chef, yeah? So di wow chef, yuh get strength today. Yeah, man. Sit up. Teamwork and di dream work. Yo. Oh, yeah, lemon. Yeah, man. People dem seh dem like yuh new hairstyle, yuh know. Yeah, man. People dem a seh, a seh yuh must keep it, yuh know. Alright. And next week again, a search stay, yuh know. Yeah, dem seh keep it up same way. Yeah, man. Seh, yeah. Wow, di right side, yuh know. Wow, nice side. Yeah, man, dat di blender. Di blender deh. A yuh a come blend to mi, sir. Go forward, man. So di chef sing gone in deh. So wi a give thanks to di secret place of di Most High. Straight, yuh know. Di boy a sing, but now di man have a running water, di man have a sink. Yeah, man. Without di running water, yeah, well, if yuh go inna pot yard, yuh know. Yeah. So that's alright fi wi, yuh know, yuh know. Yeah. Straight up, yuh know. Straight up. Yeah, man. Give thanks to di secret place of di Most High. Secret place of di Most High. Yeah. Whole heap a respect. Bobo Hill. Yeah, yeah, man, yuh know. Anything high, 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 man, if yuh get involved, yuh know. Yeah. Know di high and di high. Rastafari, yuh know. Rastafari. So di next thing next now, fi just paint off in here so. So yeah, and it that. And just put up di counter dem. Yeah. Rest a di counter dem and him bwoy get him opening. Wow! Yeah, man. People dem look out fi di opening. Yeah, man. We just want some more. Opening soon, man. Yeah, we just want some more paint now, box off di rest. Yeah. And send dem a road. Straight, man, yuh see. So we deh yah cook some food fi di elder dem today. Yeah, man. I cook some brown stew fi di elder dem, man. Rice and peas. Peas and some brown stew, chicken. Rice and peas. Yeah, nice and peas. Rice and peas, yuh know. Yeah. Rice and peas. Magical, yuh know. Yeah. Magical and Boy and Chef and Lem Diamond deh yah cut up di coconut. Yeah. Everything already. With nice running water inna sink. Whoa! No, anything we do, yuh know, we have to start it, sir. And Ali Fast Car deh yah set up di sound. Yuh know, di music, man. Yeah. Set it up, set it up, yeah, yuh know. Yeah. And di paint and all di stuff on di side. Yeah. Whoa. I got it, I got it back. Yeah. That's a good look. Yeah, di chef shop a come on nice and fine, alright. Chef shop come like a house. Di house now. Di water counter dem go up and paint up and then we know seh we give him di opening, so we just want next two tin a paint and box it off quick and fast. Send him a road. One team dem seh. Same thing, man. Same thing. Yeah. It's a bubble in a pot. It's a bubble. Di elders dem, yuh know. Yuh see di elders dem? Nice and peas. Yeah, nice and peas. Very nice. Nice and peas, yuh know, fi di elders dem. Big up di donors dem and mek it possible, yuh see mi a seh? Yeah. Nice and peas fi di elders dem, yuh know. Brown stew chicken. Dream team. One team, yuh know. Cherish all di Ganzi team, yuh know. Yeah, man. One team. Like this, man, yuh see it? Piece up a piece a chicken, yuh know? Go and soak. Baby, baby inna di kitchen. Cooking up a storm, baby. See deh, seh baby deal with ice cream fi kids and baby deal with what, what is crab? Well, baby a gwaan be things, man. Crab. Baby inna kitchen today, we a gwaan with. So I have one lobster in deh so. Yeah. Yeah. Some curry fish. Some curry fish. Yeah, baby. Oh, baby. Dream team full of talent. Some come down here and now stock up with some food. That's time come up and sell. Wait till dem reach down. Same class, we know lamb up that way. Wait till dem reach down. I look for fry, sir. Oh, yeah. Plantain, bammy, breadfruit. Breadfruit on the side. Yeah, lobster and fish. Oh, baby, mi a fast. Corn pon the spot, sir, yeah. Corn pon the stop. Third Street live. So you have the wow chef and the baby chef. Curry for the fish. Is that curry for the fish? No, this is for the crab. That one dem mi a do for the fish. Yeah, so it's for the crab. Yeah. Oh, baby man, you're full of talent, man. Wait, wait. And then pon Sunday for the kids. Dem ice cream for the kids dem. Yuh know, send dem out pon a Sunday. Yeah. That's it. Yeah, it's a jelly, yeah. Yeah, man, I need the thing dem, man, yuh see mi? Yeah. Clean up the thing and, yuh see mi? Help out, see you. Nah, help out. Yeah, dream team. So baby young mommy, yeah? 16-year-old Maureen. How are they? Yeah, they, you see, dem nah believe seh a baby mommy that. Young mommy. Straight Maureen. Yeah, the bird dem good. Bird dem good. She will get it from. No, sir. Robbie West. Yes, sir, Robbie West. Lie, she and Maureen make everybody have to cook. Robbie chef good, yeah. Especially Shelly. Yeah. And yuh know what I say, when it come on to the chefing part, yeah. Robbie bad pon it too. Yeah. Nuh bother gwaan like nuh bother, yuh alone tek di glory. A who nuh drink bag juice? Cause a who nuh drink bag juice? Baby with the lobster. Baby, the lobster yah big, man. Yeah, tell ya. Yeah. Baby cook up. Yeah. Baby seafood fete. Baby seafood. Weh yuh seh? Fete? Yeah. Deep on the fire. A beat it together. You know. And Marvin and Boy up deh a cook fi di elderly dem as well, yuh know. Yeah. So, Ready? Man, go see ya. Martin, pull out. And anyway, yuh can't tek it out, enough fi bust, so. Here, see, look here now. Is it jelly can't open a file box? Oh, I go on. No, man, we have food weh yuh nuh know, yuh know, friend. Nothing weh yuh nuh open from first, yuh know. She still can't. Wait then. Jelly can't even tek it out to Jelly. Grandma, the one grandma. Tek it out, yeah. Nobody else can't tek it out. No, yuh have to roll it till yuh find it. Yuh have to roll it till yuh find it, man. Go first, guys. Mi can't tek out file, but mi can't tek lift up rice. Yuh can tek it out, but yuh don't know how to deal with it. Yeah, she want vex that. Yeah. Yuh have food weh yuh nuh know, yuh know. Yes. That look good. Bossy. Good fi true. Where file paper? File bossy, man. Bossy, bossy. Tell yuh. Baby bossy. Come a Wow Chef shop, never come in a baby restaurant too. Dream team. One team. One team. Yeah, I remember. No team. Real team. The breadfruit tree mi just climb. She climb the breadfruit tree. Yeah, seven mi get, seven breadfruit. What, inna Trench Town, yeah? Yeah, up there. Big breadfruit tree, yeah. Go find a breadfruit and go show dem. Yeah, inna Trench Town, yeah. One give me piece more. They say, Maureen, remember the one time crew, Progressive crew, back in the days, Foundation crew. One time. One crew, the Progressive crew. Yo, boy, yuh big up yuh work, huh? See, yuh ever see mi now, yuh big up. No, no, it was. Yeah. Aye, fireman! Why not take up the book? Pure sea crab. What be with the amount of husband weh offer yuh pon the viewer dem overseas, and when dem see seh yuh a cook it. See there, what? Pon Third Street, that's how we pick dem. Yeah, man. What, pon Third Street, that's the concrete jungle. No. So dem see the Rema. Rema. Rema jungle. Yeah. So dem see the tree nuh grow in dem place, yeah. What you mean? Real breadfruit. One tree mi climb this morning and get seven breadfruit. Seven breadfruit, Jella. And a town she a send mi go look some. Yeah. And dem deh inna Trench Town, yeah. Tree inna Trench Town. I never know dem thing a go on, man. One tree. One tree. And then ice cream again, baby, this Sunday fi the kids dem. Yeah. Hard working, baby, yeah, man. One team, man. Sea crab and thing. Nice. Hey, Steve. So weh shirt the bibs? Send him fi the rice, you know, yeah, send him fi the rice. Yeah. Can't go over here. Yeah? Fox, go fi rice. Him can't manage it. It nah buy no shirt. It nah drop. Go on fi rice. Yes, watch my niggas living on a bun. Living for that, you know. Watch him, watch him. And if him give me a some good man, you know. That's so good. Prince, a this yuh really a do? Prince, where fi going up, Prince? Bredda, this yuh really a do, bredda. Prince, this man, eh? Prince. Yuh know where Prince a go. Prince, and this yuh a go on with dog after the people. Lick down that right now. All those people see him a cook and style, yeah, style with Prince, man. Joe, yuh want tell mi seh a this yuh gone to after the people dem help yuh, bredda? Out, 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 out. Oh, man, I hear him a Watch now. Oh, yes, man. Yo, a this yuh gone to, bredda, yuh come in front wi and a smoke weed. And yuh nuh come round fi come at least come gi assist bwoy up and a help fi none a di word dem, dog. And yuh come in front wi, stand up and a smoke weed. This a weh wi a try fi tell yuh bout long time, yuh nuh waan hear. And yuh see, and yuh come yah so now and a show wi seh this yah. Yuh see mi? No, but yeah, man, seh now, di people dem a ask yuh. So dem haffi see seh, yo, a this him a deal wid, bredda, because him nuh waan wi tell him seh, yo, don't smoke. Yuh see mi a seh? Nobody cyaan talk to him. Nah, what day mi, yesterday mi tell him mother seh, yuh nuh fi a bun no weed. Cook food and eat. Him cook last night, yuh know. But that alone cyaan. Yuh see, tell him mother. And him still nuh, yuh see, yuh still nuh waan hear dat, yuh nuh waan see nobody. None a wi nuh waan listen to. So, see di people, Prince a him own a big man. Wi try fi talk to him, and a this weh him a do. And yuh a smile. Weed nah do mi nothing. Weed nah do mi something. Weed nah. Yuh deh pon, so yuh deh pon medication. More the smoking, you know. All right, then. God go wid yuh, youth. God go wid mi, God guide mi, man. Long time fi sure. Long time fi be yourself. So a dem man a build a place, yuh know, bredda. A dem man yah try to talk too much. These are the man dem weh help build a place and the donors dem. That's why yuh come, and yuh a prove something, and yuh come and seh yuh nuh argument wid mi. See mi nuh argument wid di bredren. Marvin, yeah. Yuh see wah gwaan? Yuh see it, yo. Dem seh, old people always seh, yuh take the herb out of the mouth, the cure still a very nice star. Joke. What else we fi do? What else we fi do? Cure. The man disrespect the program. Disrespect the program. Because a fi him mind, fi him mind. Because even the doctor tell him seh, yo, smoking the weed with the medication no good. No good. Him nuh like when wi tell him that. That's why yuh see him nuh come round yah. Him nuh come round wi. Him nuh like take telling. Yuh see, 'cause Carl a come a talk now, express fi him feelings wid him. And him a seh, yo, the man chat too much. But that's not that. It's not that nothing, yo. No, man, my mind. My mind, yuh know, brother. Once the weed nah do him nothing, no, no. It's a joking thing. Joking thing. Joking thing. 'Cause people still ask the man, yuh know. Yo. People still ask the man. Oh, kill him, kill himself. Yo. Mi seh, mi a lick up. Man just kiss him teeth, yeah. Mi see lick up the man a stop, him a come round, mi a seh, Prince, yuh know, seh, yo, a true bitch, I let go the weed and way, way. That's 'cause the man start, like, him a cuss, him waan cuss mi a liquor. Yeah. Like, him a tell seh, yo, wi cyaan tell him what to do. You know, it is like, you know, mi walk well left him, 'cause yuh see, him a get mi heated. Yeah, yeah. I just lick up, I start slam on him head. No, I wouldn't, yeah, we know. You know, we nah go make it reach this. So we nah make it reach this. Man, I deal with ungratefulness, 'cause the people dem try dem best, the donors dem try dem best to make sure seh the man can come back to. And a this wi a talk to him bout long time. This is why yuh see nuh waan come round. Yeah. Because even just go and start talk to him about it, him a seh, oh, this not nothing. Seh, a idiot or what? But mi just seh, yeah. And the thing is like, come like, deal with them enough time. Yeah, them weh yuh deal with. We a watch a program over and over and feel thing. Yeah. It's touching and you see, you know, star. People want help teacher. Yeah, and there's so much people out there who want help, brother. So, Mister Marvin, we journey nuh stop yah so. It nuh stop yah so. We can't make him. Him won't make him look for something and get stronger. Remember, you know. Remember, you know. They say, you know. They say, you know. Father God help who trying to help themselves. But who is we fi help him? We nuh waan help himself. Himself. Who is we? Who is we? And we and the donors, everybody. Donor dem a do. Yeah, because true we always a talk, yeah, talk people, because true we always a talk to him about it. Yeah. Him nuh come round yah, so now him a come show seh, yo, nobody can stop him from smoking weed. And that him come show seh, you know. Yeah. And show him come show seh, yo, who nuh talk? Yo, you know seh, when my man come yah so, when mi see the man a light him weed, you know, mi a fi look and seh, yeah, seh, mi a seh to him seh, Kino deh down deh seh, yeah, man, yeah, man, Kino alright, man. But listen to this now. But listen to this now. Look how long the donors dem a comment and a seh, oh, unu seh Prince come help. Like how Juki come and a help. Yeah. Him nuh show himself no time at all. But now him waan show himself seh him a smoke weed. When the wickedest part, when the wickedest thing. Him see seh Kina be, him even take a likkle shima and mask him with. And man like it too. Like him a show seh, yeah, man. Yeah, this we deh for. No respect deh deh, you know. Yuh tek di dog out a di mud, yuh know. When yuh tek him out a di mud and wash him off, 'cause him a go back inna di mud again, start. And it's come like a joke thing. Mi nuh even waan seh certain things pon di program 'cause a joke. Yeah, yeah, 'cause that's why mi nuh get mad. It's easy, 'cause it a eat out mi inside, style, a joke. Yeah. Mek mi get mad. And yuh know, Marvin, we are very emotional people. Yeah. We a do it, we a do it to heart, and we a bawl and a do it. It's a silly billy that. Jesus. Yeah, he kill himself. Mi nuh know, mi nuh know. Mi nuh know. And Tall P seh a thing round here when di thing a build, yuh know, seh, "Prince, don't F yuhself wid we, yuh know, 'cause we mash down this, yuh know, 'cause don't do di right thing. Drink di water, pick di bush, drink di water, stop di," and him, oh, we go as far as carry di man go doctor. Doctor. Listen. Doctor, get his medication. Alright. Eh? Look pon Plum. From di, and that I was seh Plum seh, yo, Plum not even a cigarette fi smoke. Right now, mi never hear Plum go ask, come even come and buy a cigarette and ask him. 'Cause him want di thing go right. Because Plum want him thing fi go through. Yeah, right. Seh him get back move right. And see. And right now, Plum can't. Right now, now man, mi hear Plum come. That's why I even tell my boy. From that, mi nuh hear Sonny, eh? My boy can't come late. No, no, mi done tell him already, seh nuh give Plum no weed already. So yuh nuh hear my boy seh di mother tell him seh Prince, yuh can't smoke di weed, and Prince a seh, oh, nobody can't tell mi nothing. Nothing. Yuh see mi? And I am my own man, man. I am do everything fi himself, man. Yeah. Yuh see? Well, man get a nice. You see, and di people dem a ask, "Where's Prince?" I seh, "Oh, Prince sick, Prince sick, Prince nuh sick." So weh Prince a do a sick himself deh? Kino, one a di man come a di shop and a buy something. And yuh see through di gate deh, some guy sit up here fi him. And di man, I saw di man on a trim, bro, di man with di money. Yeah. I saw up here, so mi got di gear and look over so. I saw di man whole body set. I seh, "Prince, yuh see it?" After di man dem a try wid yuh, di people dem a try wid yuh all bout. And dem thing yuh waan bring yuhself come. Yuh see, yuh see it? Alright, mi tek a leaf out a my mother book, yuh know. Yuh know what? My mother have di same nerve problem. And mi pick di bush every morning and Oh, yeah. Right now, come like my mother, come like seh she barely a shake. Alright. Eh. Push work, push work, man. Jokes, dog. Chelsea. I buy half bag a clothes and Jokes, dog. Yeah, out a di mud and di man. After di man dem put out dem sweat, blood and tears round di stuff. Yeah, it's not like some man a work fi a budget or anything. Di man do dis thing from him heart, willing it. Just fi help dis youth. Yeah. Finally, di main. You see, finally, main dig a way 6 feet underground and inna sun. And every day we inna sun, a beat out. Mi deh pon mi computer hours ahead, him deh up and down pon di road a do material. Yuh see mi, a try fi get di donors dem fi reach out to di Prince. To di Prince. But yuh know seh him nah discourage yuh, yuh know. Because, yeah, because we have a good deal. Take step ahead. Because dem seh dem can see a man outside, but dem can't read him inside now. So if that was him intention now, yeah. Yuh see mi? And if him show it, Father God a know, him only get di support. Yeah, for real. See, but we go know seh we do di good deed. Do good. Yuh see mi? And our good a go follow. It a go follow. Yeah. It only take him. Yeah. Some brown stew, yuh know? Yeah. And some curry, but we nah give di elder no curry, dat a fi di, yuh see? Brown stew. Yeah. Fi di elder dem. Yeah, man, some rice and nice and nice. Nice and peas. Nice and peas. Alright, go. Yuh see now, go back outside. Oh, mi bring yuh a dinner, yuh hear? Yeah. Mi bring yuh dinner fi yuh. See yuh husband deh, a button up fi yuh. Good husband. Good, good husband. Yeah, yeah? Alright then. Governor. Alright, yeah. Yeah? Sleep? Yeah, as usual, yuh know. Yuh deh sleep, mommy? Mama, good night again. As usual. Good night, good night, Miss, good night, Miss Dolly. Dolly, come here. Good night. Good night. How yuh doing? Body Cat, how yuh doing? Everything good? Yeah, man, as usual, everything have to make it alright, yuh know? Yeah. Over here, hold up. How am I? Just have not too long come off a di road, so make sure to God, yuh know? Ah, we understand. So yuh deh, yuh know, deh with di usual. We bring Dolly dinner come. Yeah, manners and respect. So yuh know seh dinner deh fi Dolly. So yuh know seh give thanks, same way fi di donors. George and Winsome. See yuh, man. Manners and respect, George and Winsome, good night. Yeah. Thanks again fi di dinner fi mi grandmother, yuh know? Yeah. Manners, one love. So have a donation fi Dolly as well too. Come on, hold on. So we also have a donation fi Dolly from Carl and Denise. We have $10,000 from Carl and Denise fi Miss Dolly. So we have $10,000 from Carl and Denise. This Carl and Denise from di US. From di US send $10,000 come give yuh. Thanks, Carl and Denise, manners and respect. Yeah? Yeah. Look inna di camera and tell dem thanks. Di camera, tell dem thanks. Thank you. Alright, then. Love her smile, yuh see. Yeah, yeah. Manners again, yuh see mi? Keep Yeah, man. One love. And we love di vibration we are. Keep it up, yuh know? Definitely. Mi go check her daughter, mi check her daughter, yuh know. Non-stop, yuh see mi? 'Cause a whole heap a people need di help, see mi? Yuh see mi? Mi love di vibration, yuh see mi? Yeah, yeah. Manners and respect. Carl and Denise. Yeah. Thanks again. Yeah. Yeah? Alright then. Done, my brother. Yo. Yeah. Bang. Yeah. Alright, watch out now. Manners and respect again. And next, a mi auntie this. Yeah, auntie this. Yeah, a mi grandmother daughter this, yuh know? Dolly daughter. Yeah. So mi love di vibration again. Yeah, yeah. Towards mi auntie, yuh see it, Yeah. 'Cause things and times gone bad pon fi her side and a she alone right now. Yeah, true. Marlene. And a China. China look after her and her granddaughter. Yeah, yeah. Granddaughter, yeah. Yeah. Shanice. Yeah, Shanice. Yeah, we see Shanice already pon it, yeah, we see China. Yeah, China. Food come. Yeah, China a di one weh a go deal with certain motivation towards Marlene right now, yuh see it? Yeah, yeah. Pertaining to weh a gwaan right deh so between di vibration. Yeah, yeah. So if any likkle thing, yuh deal with China, yuh understand weh mi a seh? Yeah, yeah. Mek China deal with Shanice. Yeah, yeah. So it haffi work. It cyaan work nowhere, nothing. Yuh understand weh mi a seh? It haffi work dat way deh. Yeah. So, yuh know, China always cook di food and dem thing and look out fi her. Shanice cook too, yuh know, but yuh done know di two a dem. Yeah. But China a di one weh motivation. Everybody a China dem, yuh know? Yeah. Call up on fi deal with certain thing fi China. Go hospital, a China. China. Certain likkle thing, a China. China. Yuh understand mi? So, Yeah. most likely, a China. Yeah, yeah. Yeah. So China as di basically a di one who take di responsibility. Yeah, yeah, yeah. So, and Shanice a di guiding angel. Yes, sir. Yes, sir. Yeah, so yuh know China shy, yuh know. Seh so, seh something. Yuh know, China shy, yuh know. Seh something, seh something. Done know di vibration. This is China. Yeah, seh something. Marlene grow mi from a likkle girl. Yeah. So, and she love mi and dem something deh. Yuh know seh a Boys Town team, a fi her team. Anywhere di team deh, deh she follow. Yeah. Yuh understand? Marlene help grow mi, so mi haffi help look after her back. Yeah, true. Yuh understand? Mi haffi show mi respect to a big woman, yuh understand? Yeah. And her granddaughter show her respect too, yuh see it? Yeah, yeah. And her son butted too. Yeah. And Dwayne. Yeah. Yuh understand? So only thing mi can seh, mi love her. And mi want she live fi see many more and many more. True, yuh hear that? True. And Father God just protect and guide her and guide unu too. Big up yuh and yuh squad, yuh hear that? Yeah, Dream Team. A good thing unu a do, yuh understand? But unu nah give mi no help, and mi seh mi too young. And mi a look a help, 'cause mi need one toilet pon my house. Yuh need a toilet. 'Cause red shot fire, fire through my house. She seh she want a toilet pon her house. But we like di good deed weh yuh a do fi Marlene. 'Cause from what day mi a try get yuh pon di camera fi come speak, but yuh shy. So mi glad Body Cat deh as well too fi make sure seh, yeah, yuh nuh haffi shy. Yeah. So yuh know Shani is always deh, so at least yuh have a second now. So we have a bring Marlene dinner fi her as well too. And we also have a donation. We have a donation as well too. China. Hello. Hi. Hi. Yeah. So we also have a donation then, China. And Shani, yuh see mi, seh, yuh know, donation is from Marlene, from Carl and Denise, $10,000, so we can count it. So di two of dem Well, deh. Carl and Denise, thank you for this support for Marlene. And I hope yuh continue support di rest of people dem. And God bless yuh. Yeah. Go ahead and say it. All right, thank you, Carl and Denise, for your support for Marlene. And I hope yuh continue bless di people dem. And what they ask, yuh shall give. If yuh cannot give, then Father God look upon yuh same way for the thanks that yuh give. Yeah. Yeah, Shani is. I am Marlene granddaughter. Carl and Denise, thank you very much. I hope God bless you. Yeah. Yeah, so we give thanks to di two one weh a look after Marlene. So unu know what's best what fi do with di money, so God bless unu all, yeah? Thank you. All right, then, Marlene, yuh see yuh again, yeah? Yeah. All right, then. Yeah. Yeah, Delgado, man. So we here. We deh pon a quick walk, yuh know, we a try give out some food as well to di elderly dem. Yeah. And mi also have a gift for yuh. This is from Zoe from di UK. Yeah. She give ibuprofen that was good for di circulation. Yeah. And yuh got a massage oil as well too. Yeah. So that is from Zoe from di UK. Yeah. Delgado. Man, tell her thanks, man. Zoe from di UK, yuh know? Thanks. Yeah, man. Yeah, man. Zoe from di UK, whole heap a respect, yeah? Yeah. Yeah, man. And we also bring a Thanksgiving gone, yuh know? Yeah, we also bring a dinner fi yuh as well too. Yeah, man. Yeah. Yeah, man. And di chef himself cook. Yeah, man. Yeah. So we big up George and Winsome same way. Man, George and Winsome, whole heap a respect, yuh know? Yeah. Yeah, man. Man, him nuh cook none, 'cause him treat like get no food from man, just, yuh know? Yeah. And look, some of dem nuh cook. So, boy, yeah. All right. So we have a donation fi yuh as well towards our medication. Yeah. We have $5,000 from Andrew British and him wife from London. Andrew British and him wife from London. Yeah. Whole heap a respect, yuh know? Yeah. Nuff respect, man, yuh see? Yeah. That back as mek him buy di medication in di morning, yuh see? Yeah. Yeah, man, yuh see? Whole heap a respect, yeah. So we give thanks. Man, whole heap a respect and give thanks, man. Yeah, mommy. And take care, yeah? Give thanks. Yeah. Di description to di people dem deh. Buy di pill dem. All right. Have dem. Yeah, man, and Tiffany have dem, man. I get dem tomorrow. Yeah. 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 Yeah, load her up, boy. Yeah, load her up. All right. Yeah. Mi go check yuh friend as well too, Ali, yeah, mom. That's Yeah. Yeah. Yeah? Yeah, man, I link up Miss Dawson and come back, man. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, man, yuh see. Yeah, man. Candy. Up. Sorry. Yuh want mi start, sir? Yeah. Alright. Everything good? Yeah, man. Sorry, my baby. A troublemaker. What? Boy, Spragga, yuh a troublemaker. Yeah, man. We bring a dinner come fi yuh. See, yeah. Yeah, we already and him part, same dream team. One team. One team. So di trouble maker bring him, bring dinner come fi yuh. Yes, yeah. Yuh smile every time when food come in. Yuh have to smile, yuh know. Yes. Yeah, she still come on to her food, too. Yeah. So mi seh she love her food still, yuh know, but so it seh, yuh see. Yeah, yeah. Yeah, 'cause mi and mi pick di bush and do di work fi do, yuh see. Yeah, so she nah shake no hard again. Yeah, di shake kinda calm down. 'Cause every morning mi have to pick bush and she drink her water. Where di water? Yuh done it already? Yeah, but teacher go boil. Boil some more. Okay. Okay. And I pick more a morning and set procedure. Yuh see, so yuh see shaking now, yuh just drink whole heap a dat. Right, so dream team, when dem round deh cook some food fi unu. So we just carry di food fi yuh. Valerie just call him name down di yard deh. Valerie. Yeah. That a youth and, yeah. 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 Rock, what yuh mean, Rock Squad? Rock Squad. Yeah. Ice cream and so, yes. It's your own, yeah. Yeah. So, man, di grandkids eat out your own, your own. Yeah. That's your face. Alright then. That make it look like, yuh know what thing we set our thing round deh, beautiful. See it deh? Yeah, yeah. Yuh love yuh chicken though. Yeah. And mi get di right thing, di wing. Ah, di wing. Di right thing yuh get. Wing fly. That mean yuh can get and go and fly after. Yeah. Alright then, so take care, Dasa. Alright. Till I see you again. Alright then, yeah? Yeah. Alright, hey, come. Hey. I stay young and sweet fi mi same way, yeah. Alright, alright. Yeah. Tata. Tata, why yuh have to do di place so? Why yuh have to do di place so? Oh, I'm gonna see the egg. Leave that, leave that. Two eggs. Leave the two eggs. Alright. Boil it. Tata. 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 Eh? Deh up on a quick mission. Oh. Bring a dinner fi yuh. Oh, God bless you. Yeah. Yeah, man. Bring a dinner fi yuh, yeah? 'Cause it a get dark now, so mi have to go around really quick. Yeah, Dion? Yeah. Right, time get dark pon mi. So we have to go around. Yeah, Tata? Tell dem thanks very much. Thank you very much. I hope you enjoy. Yeah, man. Yeah, man. Yeah? Must. Dion. Yeah, yeah. Alright. Yuh have this now? Yuh nuh want this. Right. Little bit. See you next time. Just a fi you and your wife, yeah? So just hope you enjoy. And you see you back soon. Yeah, what's your name? Pastor. Hey, Pastor? Joseph. Joseph. Alright then, Joseph. So we look out fi you more often, yeah? Alright. When mi get some grocery when I'm there, I'm come drop off one for your wife, yeah? Yeah. Alright then, blessings, yeah? Alright, take care. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.